Ripengrangba guangsring dakmainjok. Sakantikon angni gitalgipa video namchaksoa. Sakantina ripengrang. Nimna miksogija jaksogija hade da miksona gita amenga. Auf. Da miksona gita amenga sakantiko. Aslo gastric bilai, gastric. Moksa dangna chisum jera moksubade ge·gni ge·gni nangaia. Nimna miksmanjok. Miksmanjok. Balik name dakenga ka·chakengaro. Miksmanjok. Mikrok kagijoko changarajok. Ita kane. Nime da·o cha ringna amenga. Cha·ani mamang dongja, lal gitchaksa. Maiken kangarangni cha·ani nakban. Ku·simangba ichibakde alamrang dikbrengjok. Nimna ichibakde ku·simangan dongkuja. Sani bagani gini ku·simangba guangsring dakmainjok. Video-ko nisoani sakantikon mitela. Aro gital mande ong·engchimode like aro share, subscribe ka·atna gualnabe. Sakantikon. Bye bye.